Bien, amigos, les quiero comentar que tengo aquí un pequeño problema con un motor de un Matiz. Empezó a hacer un ruido medio extraño. ¿Y qué creen? Este carro, bueno, a este motor le cambié la marcha hace como 15 días. Porque sí, la marcha estaba dañada. Pero me comenta el cliente que se escucha un ruido raro, pero ¿qué creen que está pasando? Este motor les apuesto que no tiene aceite. Ahorita le vamos a sacar para que ustedes puedan ver. No voy a cortar este video. Pásame la llave 1316. Quiero saber qué tanto de aceite le va a salir. Es lo que a mí me importa, porque yo escucho el ruido y siento que se está amarrando el motor. Sí, este motor se quiere desviar. Entonces lo voy a desarmar voy a quitar este tornillo para que salga nuestro aceite. Quiero saber, aquí tengo mi bandeja. Quiero saber qué tanto le va a salir. Es lo que a mí me importa. Más que nada para que el cliente pueda ver. Porque yo al momento pensé que era el alternador. Se escuchaba como un valero, como que se quiere amarrar un valero. Pero ya observando bien, escuchando bien el ruido, me estoy dando cuenta que el ruido proviene de las punterías. Se escucha así como cuando ya trabajas sin aceite. Sí, ya trabajas sin aceite. Aquí está nuestra bandejita. Voy a poner de este lado y vamos a sacar el aceite. Sí, que es muy importante lo que le salga. Sí. Vean, tiene como 1 litro. Entonces, así se escucha el ruido. Como que se quiere amarrar el motor. Y es todo lo que le salió. Como 1 litro, 1,5 litros si acaso. Entonces luego llega a salir hasta con rebaba, pero pues en esta ocasión no nos sale con rebaba. No sé, no se ve, está oscuro. Sí, eso ya se ve en la luz en el día. Sale. Le voy a notificar al cliente. Sale que le vamos a cambiar el aceitito a ver si hay mejora. Sale, ahí está. Vamos a ver, le voy a cambiar el aceite y lo voy a echar a andar otra vez. A ver si se le quita el ruido. Pues ya lo hicimos.